Mo gouvernman, nou met nou o travay de enn nouvo manda, e kan nou fini fixe le diskour program ki'nn lir par le prezidan, me toutswit nou met parlman pou nou debat lor le diskour program. Alor, nou pe debat, nou koumanse, e nou fixe pou prosennman le 14. Kifer le 14? Parski mo pe al Addis Abeba, dan Linion Afrikenn, enn some, e donk mo pa pou la pou kelke zour. Me evidaman, mo pa swete met parlman kan mo pa la. Mo met parlman, donk, vandredi. Mintnan, kone zot kritike, zot pe dir, ah, kifer pa met parlman. Mo ti pou dir sa bann dimoun ki pe kritike la. Si zot memwar, mo espere li pa kourt. Zot bizin rapel ki zot ti dan enn gouvernman, zot ti fer parlman pandan 9 mwa. Pandan 9 mwa, parlman pa ti sieze. Alor ki nou, nou pe sieze dan enn moman kot parlman normalman pa bizin sieze. Alor, sa fer la tout la diferans. Ki travay ki nou pe fer la? Se debat lor diskour program. Se sa le travay, se sa nou priorite. Donk, nou bizin donn letan ki bizin pou nou kapav debat. Parski tou dimoun pe koze lor la, me pou tou dimoun koze, zot devret realize ena boukou ler ki nou bizin aloue. Alor, lakoz sa, ki nou pe dedie otan letan ki nou kapav a diskour program. Me le komite parlmanter lor ICAC, mwa, mo'nn fini soumet bann non di kote di gouvernman, mo kapav dir depi bien lontan. Anfin, pa ti kone, si poz mwa kestion, sinon mo ti pou dir ou ladat kan mo'nn fini soumet. Bien lontan. Mintnan, mo pa kone. Mo demann petet Speaker kapav dir ki sitiasion ete. Parski nou, nou fer nou travay, nou. Le minis va fer enn deklarasion, li va donn tou bann detay. Me efektivman, ena enn issue parski MFA inn les lekip foutbol pou ale, pou al zwe foutbol lor enn teritwar ki, kouma nou dir, ena enn kontansie ant Sahraoui ek Marok. Donk, ena bann kote diplomatik ladan. E kouma zot kone, nou stand kouma li ete. Donk, akoz sa, li bizin, anfin, nou, nou donn nou lopinion kouma enn gouvernman dan la federasion, li ena so responsabilite osi. Me le minis va donn tou bann detay lor la. Nou pe pran otan de mezir ki nou panse bizin pran pou sey protez Moris. Mintnan, zot pou realize, aret bann vol lor Lasinn, mem le vol de Hong Kong, Air Mauritius inn arete. Nou'nn dir ki tou bann dimoun ki, pandan le 14 dernie zour, si zot inn an Sinn, zot pa pou kapav rant Moris. Right? Nou'nn anpes inport bann zanimo vivan depi Lasinn. Dayer, inn al pli lwin, ena enn komite teknik ki'nn get osi lezot inportasion. Donk la, petet nou bizin reget sa, desizion ki'nn pran la. Donk, boukou desizion inn pran e boukou prekosion pe pran. Alor, mo pou repet seki le dokter Jagutpal limem inn dir, kontrol a laeropor, kontrol le por, right? Tou sa bann ka, si zame ena ninport ki ka sispe, nou met zot an karantenn, tou sa. Tou sa bann mezir la, donk, pe pran. Hein, mo krwar dimoun bizin realize, bizin apresie. E sa, pa bliye, li pou ena enn lefe lor lekonomi. Hein? Li pou ena enn lefe negatif lor lekonomi. Apar lefe ki, o nivo internasional mem, sa pou ena enn lefe negatif lor nou lekonomi, aster bann mezir ki noumem nou pe pran, li pou ena enn lefe negatif lor nou lekonomi. Wi, nou ena seki bizin, e la, dayer, ena kelke personn aktielman an karantenn, e mo dernie informasion, seki li korek, pa pe gagn bann sign alarman. Donk, mo espere zot pas zot karantenn bien, trankil, pena okenn sign ki zot kapav kontrakte sa viris la. E lerla, be, nou kontigne fer nou travay. Be, mo bizin dir mersi a gouvernman franse, parski toutswit zot inn aksepte ki nou donn nou enn koudme pou kapav transport bann Morisien ki inn swete sorti depi Wuhan. E mo bizin dir mersi a gouvernman Lenn osi, Parski nou ti kontakte, biensir, plizier gouvernman, e Lenn osi ti dispoze, me bon, etan done ki nou fini reisi, donk, transport le Morisien, e la, zot aktielman an Frans, an obzervasion. Ki mo antann dir, pou ena enn kestion, donk, lor la, o Parlman. Mo pa le rant dan bann detay la, eski kestion la vini, biensir, nou pou donn tou bann repons. Get sa, anou dir, mo premie reaksion, hein, finn ena enn aksidan. Tou dimoun, mo krwar, inn trouve enn video ki sirkile, right? Ki manier sa loto la, li pa'nn respekte kod de larout, li'nn tourn kot pa bizin tourne, plis, me li pa pe gete, ena enn trin pe vini dan direksion opoze, e li kontigne tourne. Me get sa, kan enn dimoun an tor, anfin, nou a gete apre, me mwa, a premie vi, hein, me mo krwar ki sa dimoun la an tor. Me akoz sa kou la, ena enn sofer inpridan, li pa'nn respekte kod de larout, e sa vedir nou bizin vinn avek tou sort kalite mezir. Sesi di, mwa, pa pe dir ki nou bizin etidie, nou bizin get bien, e nou pou sertennman pran konsiderasion sa, me fer enn apel a tou bann otomobilis ki nou respekte kod de larout e ki nou fer atansion, sirtou partou kot nou sirkile, pa zis kot ena metro, me ninport ki kote kot nou pe sirkile, isi mem la, dan Petite Rivière. Tou dimoun pran prekosion, parski enn aksidan, si ou pa fer atansion, li vit arive. Ah wi, Linion Afrikenn inn montre enn solidarite extraordiner, hein. Sa se linite afrikenn ki'nn montre, ankor enn fwa, enn veritab lexanp, hein, ki nou kapav fer bann koz avanse.